Kamisaki. Jilata Freddy. Walikiskstati? Walikipuni. Waliki jilata Tori, purt'aniwaytar, arst'awayañäni. Chiqasa, nayraqat jumaru jallallt'añ munsma, kunatix katuqt'at aka radio chiqasa, walja líderes ukhama formawayi, ukhamarakiw purt'aniwayapxt nanakasa aka radio amuyt'äwinak apasina, ukhamaraki chiqasa markachirinakar mä juk'it p'arxtayañatak kunamaskis, ukanakat arunt'awayañäni, hermano, y arumt'arakiñäni khaysa provincia Omasuyos, municipio Achacachi, uksa tuqinsa, jichhax yapu urasankipanxa, ist'apxiw Radio San Gabriel wali jupanakax, ¿no? Entonces, jilata Freddy, aski jayp'ukipan, taqiris ukham sañäni, kunatix jupanakaxa nayrar sartapxpan, ukhamana aka Qullasuyu markaru kunkanchayañäni, jilata. Waliki jilata Toribio, y este kucha arst'awayañ kunas wakisi, markachirinaka ist'asipktam arxayt'awayañäni. Chiqasa nayawa mä juk'ita, chiqas wali parläwinakaw utji, aka redes sociales, ukhamaraki medios de comunicación masiva, uksa tuqita, kunatixa aka ninkharaw jilanakas arst'askänxa, wali amtäwinakaw utjäna aka khititix atipt'awayki, vicepresidente Edman Lara, ukhamaraki Rodrigo Paz, jupanakaxa, chiqasa walpuni, en castellano arun sisnawa, han vendido ilusiones a nuestros adultos mayores, a nuestras hermanas, ukhama, entonces, jupanakax phuqpachänit, janich, ukat janiraw mä semanas paskit ukharuwa arst'xapxi, janiw ukhamäxaniti, sasina, ¿no? Entonces, ukawa mä juk'itax jaqixa yatiñapa. Janiwa jupanakaxa kusisipxañapäkiti. Uñjañasawa, uñaqañasawa, kunamaskisa aka autoridades, kunamas nayraxa, jichhax kunamaspas. Nayraxa, por decir, wali utjäna, bonanzas, ukanakas utjäna, qullqiw walirakïn, nayrapacha taqi uk yattan. Pero mä yaqhipanakax janiw yatkiti, ¿no? Taqikunas, jichhakamas ukhamakïkas kun qullqs fabricasnaka Bolivia markan, ukham amuyapx, pero janiw utjkiti qullqixa, kamachinjam apnaqatarakiw qullqinaka, ¿no? Entonces, uk jiskasinsti, aka ña posicionasxaniwa machaqa irpirixa, ukat arst'awayxi jupaxa, janiw naxa socialistakti, nayaxa janiw kuna mediokti, nayaxa Estados Unidos markampiw trabajax, irnaqax, ukaxa yanapanstaniw jiwasarux, wal, chiqas ukhamay, ¿no? Mayni partidonkirix qhan parlan uka Tuto Quirogaxa, sänxa, naxa Estados Unidosampiw trabajañ munta, qullq mayt'asiñ munta, akatix kunatixa, aka wali mach'anktan aka Qullasuyu markan, qhan arst'an, pero Rodrigo Paz, janiw ukhamskänti, jupax amukïnwa, amukiw mutpachän manqhapan, wal phiñaspachän, carajo, jan parlapxisti sas, jichhaxa, kunawsatix atipt'xixa, yasta. DEA. Purintaniniw, pero janiw jiwasar kunas uka afectistanit taqpach markachirinak, khitinakatix jaktan yapumpi, uywampi, janiw ukax kunas afectistanit. Inas jiwasar mä qhipürun yanaptstaspa organizaciones no gubernamentales uka tuqimpi. Khitirus afectanix, khitinakatixa irnaqapki, lurapki, droganakxa, ukanakaru mä juk'itax afectanix directamente. Jupanaka chiqas mistsuni kallirux, akhama kuna k'arinakampi mistsin jupanakax, ¿no? Entonces, maysatsti mantas ukspacharakiw chiqasa mä bolivianoxa, jiwasa uñatata tatanxa, rojo, amarillo, verde, uka escudo nacional, ukxa cambiakiw chakana, ukat. Yaqhipanak wal phiñasipxi, ¿no? Jiwasaxa, aymara astanxa chakana, ukankaskañapakiwa, kunatsa, ¿no? Pero apskit legalmente, solamente taqi mantir, presidentew cambiasipxi su logo, ¿no? Entonces, ukax janiw ancha afectkistanit jilanak kullakanaka, pero ukat sipans tukt'ayañataki chiqas pachax ratuki jilata. Ratuki sarantawi. Wal sintisipxi markachirinakaxa pata qhirwanakan jakipkipanaka. Kamisistanis uka coca anch'un thujsanaka. Thujsanakaw sas. Pero may amuyt'añ sipanxa, ukhamaskapuniya, nasawaya, ¿no? Ukhamaskapuniw. Kuk akhullxatt'astanxa, chiqasa mä juk'itaxa utjaskapuni, q'aphiskapuni, yaqhakastachixi, ¿no ve? Entonces, ukaxa janiw discriminacionäkiti. Pero el gobierno del MAS nos han puesto una normativa que es discriminación, nos han dicho que ese es, kun sapxisa, mayxa anchhit armt'asta, pero ukhamanakampi jiwasarux mutu esto, ¿no? Pero ukax chiqaw, kunat sutixa, akaxa jilata, Alcides Arguedas, mä jach'a autor, jiwasarux uñistuxa pueblo enfermo, ukax chiqamakiw nataki. Chiqa amuyatxa, nan amuyuxaki, ¿no? Chiqa mak saskstuxa, Alcides Arguedaxa, pueblo enfermo, sas jiwasanakar. Ukxarux khitirakis sistuxa, sistuxa, a ver, nas ch'arquntat arschi, Álvaro García Linera, mä arsuypanx sänxa, aka jilatanakax bloqueañatakix kusaw aymar qhichwanakax. Los indígenas son buenos para bloquear, pero no son buenos para gobernar. Ukham sawayistu. Ukatxa, khitisarakis sarakstuxa, aka senadora chilena sawayistuxa, a los que viven en el altiplano nos falta oxigenación de sus cerebros. Mä chiqat nayan amtat inas pantjasta, pero ukarjamakiw sartan. Patanukan nax uñjtxa, janiw kuns entiendktanti, janiw kuns ist'añ munxtanti. Kunatix jaqix uxtixa, ukaruki ya isxtan, nuwasiñ munxtan, jawq'asiñ munxtan. O sea, jani utjitix mä aruskipäwi. Ukaw phaltstu pata tuqinakan jilanak kullakanak. Aruskipt'añasaw kuna juch lustanxa, mä juk'itaxa luk'ipïkt'añan, a ver. Ejemplo, juzgad tuqinxa, janixay q'aranakax utjchitix quejantasirix, nax abogadonit, pä abogadon, kimsa abogadon, q'aranakax janiw utjkit ukax, sarapxa mä uru juzgado del alto, juzgado de abajo, janiw utjkanit quejasir q'arakastatx. Sinos jiwaskamak, jiwas jaqikiw, wal uka ch'axwasktan, taqikunat ch'axwtan. Entonces, uka maya amuykipt'añän. Q'aranakaxa qunt'asipxi, umxatt'apxi junt'ümita, y hasta solucionado. Ni abogados pagapkita, ni kun justicia, juiciorus mantapkit jupanakax. Pero jiwasaxa, kunats ukhamapachätan. Mä juk'itaxa educación uksaruwa ch'amanchañaspa, wali, ¿no? Uka mä juk'ita arxat'awayirista, hermano. Walik jilata Toribio, purt'aniwayt kunatix aruskipt'asksnaksa tuqit, juk'ampi kunatix pachakiw sarant'awayxaraki, niyawa 4 jayp'u pachaxani. Akxarun purt'anita jilata Toribio, yas kunjamas alcaldía taypins irnaqt'awayta, Achacachi markansa, kuna lurawinakas utjawayarak, taqi ukanakat aruskipt'askañän. Waliki jilata Toribio. Gracias, gracias, hermano Freddy. Walik. Jikisiñkama, panay. Jay ukhamat ex concejal aka Achacachi markata Toribio Huanca jupampis aruskipt'awaytan jilat kullakanaka.